Adam Roscrow ar gic rydd. Mi oedd angen yr arbediad gan Will Fuller. Mi fydd hi'n gic gornel. Cic gornel. Hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Cian Jenkins ar gic gornel i Lansawel. Mae'n cyrraedd Ricky Lee Owen. Dim trosedd yn ôl Sean Davies y dyfarnwr. Chwaraewch ymlaen. Mae Bale yn y cwrt cosbi. Mae Ricky Lee Owen yn dal i fod ar lawr. Bale gan Jack Fanning yn cael ei chroesi. Mae allan. Lewis Bates yn penio nôl mewn. Chwaraewyr Llansawel ddim yn hapus o gwbl fel allwch chi ddychmygu gyda'r penderfyniad yna. Tom Walters a'r tafliad i'r cwrt cosbi. Mae'n cyrraedd Cian Jenkins. Alex Gammond ar y postyn pella yn penio'i dîm ar y blaen. Pumed gôl y capten yn y gynghrair tymor yma. Ac ar ôl 25 o funudau yma yn Llansawel, mae'r tîm cartra ar y blaen. Jack Fanning. Ydy Tom Walters yn gallu cyrraedd yna? Mae o! Tom Walters! Prif sgoriwr Llansawel sy'n mynd â nhw ymhellach ar y blaen yma. A ni'n bron a chwarae 20 munud o'r gêm. Tom Walters, fe sgoriodd o ddwy yn erbyn Met Caerdydd fis dwytha. A fo sy'n cael yr ail yma pnawn ma. Llansawel mewn meddiant, Kieran Williams. Cian Jenkins efo fo, cael ei ddisodli gan Barry Soldi. Ennill y bel yn ôl, Tom Walters. Tom Walters yn anelu at y postyn pella. Mi oedd angen y cyffyrddiad, y bel yn dal yna. Cian Jenkins! A dyna'r drydydd cyn yr hanner amser. Cian Jenkins sydd wedi cael hanner cynta gwych i Lansawel yn y lle iawn i fanteisio ar y croesiad yna a gosod y bel o dan Iwan Griffiths. Tom Walters a'r tafliad i'r cwrt cosbi. Mae yna bobl yn llithro yn bob man yma. Kieran Williams yn ôl at i golwr. Mwan Dwe yn ceisio cael bel lawr. Mae gan Roscrow. Adam Roscoe yn cerad y bel i gefn y rhwyd. Cangymeriad gan Will Fuller wrth geisio clirio. Ac Adam Roscoe yno i dderbyn y bel gan Mwandwe i dynnu un yn ôl i'r ymwelwyr. Cian Jenkins, gic gornel yn uchel. Sam Snaith yn cael ei ben ar y bel, mi oedd angen yr arbediad gan Iwan Griffiths. Dipyn o arbediad yn y diwedd ar y postyn pella yna. Mitch Bates ar gic gornel. Sam Smith. Luke Cooper oedd yno o flaen y gôl. Honna di mynd allan am gic gornel arall.